Amen. Lungdam mahmah ei. Pasian hoihna hangin ah ei teng tuni tak a ni nihna, a zan nihna i ci zaw dia, hih tengah ama min phat thei ding le hong itna thute kikum khawm thei dingin Pasian in hun pha khat hong pia ahih manin lungdam ko masa pen ing Pasian tungah. Tua ciangin no teng khempeuh nasep gim kawmkalah gim ing e, tawl ing e ci lo, khua hoih se ta kei leh hong pai in, i biakinn zong tun dim dektak ta mate. In na sia sa mahmah ing. Hiah lasate zong siam, lamakaite zong siam, khangnote thupi hong sa mahmah ing. Lasak kawmkawm a ka ngaihsut takteh, hih Tulsa ei mi, Zomi SDA biakinn ah kikhop sial a hih banga nuam den ding cih pen zong eng simsim kai ve. In Pasian thupha sang taktakte vive hi mawk uh teh cin theisak nuam ing. In tuni tak pen khangnote thu a phadiakin gen nuam hang. In innkuan thu i gen tak ciang khangnote pha loin kiman thei lo. Ahih manin khangno tampi tak mu ka teh lungdam mahmah hang. I kipat man thu ngetna khat nei ni. Vana mang kong biak Topa Pasian, Topa nong itna kicing ahih manin ah tuni tak hih tengah ko unau teng kikaikhawm thei-in nangma min phat dingin, nangma thu kikum dingin, nong itnate gen dingin hun pha hong pia na hih manin lungdam ko ung. Ka vai khempeuh nangma khut sung kong ap uh hi. Ka lungsimte hong lawng inla, hih teng panin ka ciahkhiat uh ciangin Topa, kong lut bang hi lo in ah, lungkim takin nangma itnate, nangma hong deihsaknate, khangnote nangma hong temtualte, nangma nong telsate ka hih lam uh ka theih tek nadingun ka lungsimte uh nong honsak ding deihin, hih thu teng khempeuh ka Gumpa Khazih min suangin hong ngen ing sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Khangno nungak tangval lai bangzah om? Ka lai lungdam huai ta kei zihziah bek. Nidang lai-in ah tua nga khangnote ci-a a gen thei ding zong kingaihsun lo, i khangno lai maw. Ko naupang lai khong sia pawlkhat khong hoih henla, i biakinn khong thu hong gen dingin, nitak AY hun khongah khangno tangthu khong gen dingin, siapa pen kum 30, kum 40 bai leh ham kisa mahmah ta pong e. Tun khangno khan pai dingin kum bang dah pha na lawm ci dingin kum 30 bang ci leh, ka lai sai naupang lai sam ci. A kici-in hun kikhel dan mate. In khangnote kong et takteh bangzah ta hun a kikhel zong, a kikhel lo khat pen Pasian hong itna, tua pen na theih ding uh thupi sa mahmah ing. Hun kikhel lua in ah ko kiang lam bangah hih ci banga khangno pen biakinn ah Pasian bia om ziahziah ding pen tawm mahmah. Kei bang pawlpi nga kem i cih hang ka pawlpi nih bangah kei bang a nau pen le hi. Kei bang naupang no suak. Tua khong tawh ka ngaihsut takteh hampha hong sa mahmah ing. Pasian hoihna taktak hi. In dena Lai Siangtho mun hong kisimna, Paikhiatna a lian 20 a neu 12, tua pen khatvei en phakik nuam hang. In Lai Siangtho na puakkhol kei lo zong phamawh kei in ah, Paikhiatna a lian 20 a neu 12 pen, Paikhiatna a lian 20 bup pen Pasian i thukham 10 ki-atna chapter hi in ah, a tua sungah bang na ci hiam cih leh, kei zat translation pen tawmkhat kilamdang pian in cin, tom zaw in cin, a hiang a thu a hoih pen ding a ka ngaihsut hi in. Na nu na pa zahtak in, hi ngeu ahi ve. Tua hi leh, tua thukham pen, thukham 10-te sungah i et takteh, tua thukham bek kamciamna tawh hong pai om. A dang pen teng pen thukham dan hi in, hih zong pen thukham dan hi napi in, a hiang hih thukham a ngana pen i zuih leh Pasian in tua tawh kitawn tungtawna hong kamciamna, ei pau in letsong i ci dia, hong piak nading, tua zahta innkuan Pasian in thupi na sa. Tua zahta khangnote in i nu le i pa i zahtak ding, i it ding thupi na sa. Na nu na pa zahtakin tua hileh Topa na Pasian hong piaksa leitungah na khansau-in lungnuamtakin na om ding hi. Khansau a lungnuamtaka om nuam lo kua teng om? Kuamah kiom lo hi ve maw? Khansau a lungnuamtaka i om ding a ki-ut vive. Hin, tua ciangin ah hih tengah kamsangnu atna sungah Homeward Bound a cih laibu khat na za kha ngei uh hi mah. Tua sungah bang na ci hiam cih leh, khangnoten a nu le a pa zahtakin a om nading a hun kiciangtan om lo hi, ci ngei uh ahi ve. Nu le pa na neih nai teng, nu le pa nei lai teng pen hampha hong sa mahmah ing. Kei bang ka nu le ka pa nuntakpih nawn lo. Khat veivei bang ka nu le ka pa hong ompih lai le ka ut hun tampi om. Tuni tak bang nungta lai uh le hih khawngah tu le ut mahmah ka hi ve. Ka nun bel sang kah in, buai ngah in, pastor ka sep ka nun hong theihpih man. Ka pan thei kha lo. Ka pa si a kei sang zong kah kik nai lo. Ka pan lunggulh mahmah. Ka neu a kipan a Pasian thei leng ut lua hi cianga, nitak an nek ma banga pen Lai Siangtho a tawm pen bang mun bang mun na sim zong phamawh sa keng. Lai Siangtho sung hi limlim leh a tawm penin a lian nga peuhmah an nek man sim un hong ci ngiat. Ana hong kisimsak. Tua banga nu le pan ana Lai Siangtho simsak kua teng om? Na paten simsak maw, U Kuk? Phone na set ning ei. Thupi sa mahmah ing tua pen. I neu lai khawng en kithei kha lo a thupit dan. Ko khankhiat lai bang ci leng, tu lam dana internet cih lam lo mate, phone cih lam lo. Sang kah, sang panin tun tak ciang nasep ding teng kisem. Tua nasep ding teng i man khit takteh i sang laite bawl. I sang laite i man takteh tua i sang lai bawl teng i man tawh nitak an nek tawh kikal sung, tua sung teng pen kimawl hun om. Tua hi bek. Tua nangawn pen ka pa bangin ana Lai Siangtho hong simsak. Tua zahta sikan tawh kikhangtosak nangawn kihoih den khol lo ei maw. Kei bang ka neu lai hong theite bangin hih ci banga Pasian a it a, Pasian nungzui ding zong kuaman ngaihsun khol lo kha ding ahi ve. Lamdang ka sak mahmah pen ka pan ta 10 a neih lakah, denin zong lawmte pawlkhat tu zingsang in ah na na gen khin ing in, ka pan ta 10 a neih lakah kei a gina lo penpen, thu zong a thei lo penpen, zong gamtat a kipan a gina lo pen hi mai. Tua kim lai pen Mang Lai Siangtho a neih masak penpen. Ei pawl i hih nak le bel missionary hong pai Anderson cih kizang i hi ven maw. Tua pa in ka pa a piak Mang Lai Siangtho pen kei hong pia mawk ahi ve. Kei pen a neu lam a giatna, ko unau sungah 10 lakah a giatna hi napi ingin, tua Lai Siangtho a neih masak penpen kei hong pia. Bang a deih nai ding a le ci, ka neu a kipan bel ken ka pa zui zel. Mundang khawng ka nu le ka pa le ka innkuanpih teng tawh ka kigamlat a, kei kia mundang khawng ka om ciang ka ut banga ka ta kha zel a hi kei leh. Biakinn khawnga thungen a lasa cih khawng pen nuamsa ka hi ve. In kei ka neu tua kipan guitar tum khawng uk in ah, tua nga hih tengah khangnote khawng pai a la khawng sakte ken nuamsa phadeuh e. Ko kiang banga bel hih ci banga music ngaih pen a kitum kha lo phial hin maw biakinn sungah. Hih khawng a drum khawng sat ding cih gen loh. Guitar nangawn tum leng nak, i nak tum dia deih lo bang om hin mate. Hih ci banga drum khawng kisat ziahziah, khangnote bang tha ngah taka lasa om ziahziah pen nuamsa mahmah ing. Ka nitak nihna hi pan napi in inn a om tawh kibang. Mate, lawmte khat ka hopih leh, Kawlgam lam na ciah sawm bai a ci, sawm khol keng. Ka it penpen ka nu le ka pa zong om nawn lo ahih ciang ka lunggulhna zong tam mel kei ka cih leh, Kawlgam thu dan Na theih nop leh Kawlgam ciah tawh a kibang mah dingin Tulsang pai in ci. Zan nitak ka lawmnu tawh ka kiho leh bangci nuam na sa hiam, a nuam hiam ci. Ka lai sai. A nuam hiam na ci mawk. Nuam lua kisa, hong kilimbawl luan kei nangawn tua zan kilimbawl zo keng kei le kei. Ka ci ka lawmnu hampha mahmah ci. No mi tua banga om zihziah. Hampha mahmah teng ci ngeu. Hampha zong kisa takpi ing. Hih ci banga ei mi innkuan khata i om khawm litliat. Hampha kisa mahmah ing. Kong et takte na vekpi uh a Lai Siangtho ka neu tunga kipan ka sin ka theih ka up bang lian a um teng hi mawk na hi uh teh midang sang zong thupi ing sa zaw ing. In khangno hihna pen tuhun takte bang lauhuai semsem. Nidangin a ka neu lai-in ka pan bang ci thei zel hiam cih leh cinema kici deh a pai maw, yosin khawng va en dih leng, a yongpite ah cinema peuhmah na pai uh leh Pasian in a ngawi lo lo dingin vantung gam nangawn a tan zo ding phial nana hong theisak ahi ve. Tua ciang kipai ngam peuhmah lo, sum la kinei lo hi cianga. A yang ka pute khat hong it mahmah khat pen Tedim pana hong hawh takteh hong vakpih inah yosin khawng ngetpih thei zel. Tua pen a mang pai ding kingak lah lua. Ka pan la tua ka pu pen tawh kingai lua uh hi cianga bangbang cih lo ka pu om lai teng. A hianga tua bang khawnga yosin yong khawng va pai ding inah va en dih leng pen ve i lungsim khat nuam lo kiauguau ve. A hiang hun hong beibei, hong beibei inah tuhun takteh dawimangpa pen pil lua hi cianga khangnote a kuakua hia khawnga cinema yong khawng va pai uh kul lo. Amah i inn sungah lut. Hih tengah phone neu khat kinei inah tua i phone neu sungah na khempeuh kicing taka om. In ko bang naupangte tua banga khaktan lo pia a hianga limit neisak. Bang game teng kimawl thei ding, bang tan ve hih thei ding. Deihtaka ka lawmnu tawh ka neih uh a ko kikhel lianga a hun pia. Va khaktat cip ding lah a lungsim uh khawng na kha leh a lawm a gual dang thempeuh in hi e. A hianga a tua access neisak nuam napi hangin hih leitung in a deihtaka i khangnote a control loh nadinga en i hih kul. A nu le pan i hih kul. In tuhun cianga khangnote Pasian a it a, biakinn khawng a pai a, la khawng sa, nuamsa taka Pasian phat ziahziah ding cih pen tawm mahmah ta. In no khangno teng pen na nu na pa uh zong thupi sa ing. Hih ci banga Pasian thu lawp tak dinga hong pai a, Pasian phat ziahziah na om uh pen Pasian in thupha hong pia mahmah ding hi, ci-in zong theisak nuam ing. Kamsang nu cih dan inah nu le pa na itna uh pen a tawntung a hun kiciangtan om lo hi, ci ngeu hi. Lai Siangtho thu tawh kisai tangthu khat gen nuam ing, khangnote tawh a kituak dingin. Judges, ei pau in thukhenna ci a. Thukhente a lian 13 pan 16 sungah tangthu khat om ahi ve. Samson cih khat kua tengin za ngei. Samson pen a pian ma pek inah Pasian in a nu nangawn inah a gil sungah a pai ma inah Pasian in teelkhol. Pasian teeltuam khangnote vive kong muh takte ka lungnuam mahmah. Kua tengin kei Pasian teeltuam ing ci-a um? Nasia mahmah hi. Pasian teeltuam vive na hi ve, va na vek un. Pasian teeltuam khat Lai Siangtho sungah Samson a kici khat om. Amah pen a pian ma pekpek a Pasian in a teelkholhsa. Pasian in Israel mite hoih a gamtat uh hoihsa lo luai cianga a galte khut sungah kum 40 genthei tak dinga om nading uh a, a galte khut sungah Pasian in puak hi ci mawk ahi ve Lai Siangtho in. Tua teng pana a honkhia kik dingin ci. Pasian in Samson teel. A pian ma pekpek, a nu nangawnin a gil sungah a pai ma inah Pasian in teelkhol. Bangci teel hiam cihleh a nu le pa kiang Pasian hong pai inah, nangma tungtawnin ka mite, Israel mite a gumkhia ding ta khat kong pia ding hi. Tua ahih tak ciangin ci, guih theih, kham theih, dawn theih khempeuh paninah nang a tuamin a na nungta ding hi ci ahi ve. Zu dawn lo ding, za zang lo ding, guih theih khempeuh, a tua bang na khempeuh pen khat zong zang thei lo ding hi teh. Tua ciangin na nau, na tapa hong suah takteh a sam met thei lo ding. Pasian in thugelsa a vekpi-a koih kholhsak zihziah. A pian ma pekpeka Pasian in a teel. Tua banga Pasian in a teel a thupha a piak kim lai pen Samson zong suakta, hong khang. Pasian i thupha piak ahih mana zong hat mahmah. Leitungah hat pen pa hong suak. Pasian in thupha pia lua ahih cianga a lungsima a ngaihsut khempeuh sepzawh loh nei lo. Amah zong khangno dangte dana va vak kawikawi. Tuhun khawng belbel zong bel vak khol kei kha ve maw, inn khawng a bel video game khawng kimawl in om lel kha ve. Amau khang lai inah tua dante om lo ahih cianga vak cih takma vak hi tuak Samson pen. A vakvakna ah khua khat Thema a cihna va tun takteh a galte i tanu khat mu in hoih va sa kha. Tua hoih a sak nu pen aman tenpih nuam ahih cianga a nu le a pa kiang, hia tengah Philistine-te numei khat hoih sa mahmah ing, ka zi dingin laksak in, ci. A pan zong a ei Pasian teeltuam khangnote lakah na deih om lo ahiam? Ahi a galte sung pana khat na deih sese, ei sung pan khat zong om lo ahiam? Na na ci ngeu. Hih tangthu ka ngaihsut takteh kei nuntakna mahmah zong phawk ka hi ve. Ka neu tungah kei pan ka nu gengen khat bang hiam cihleh, leitung haksa lua, i gamah i nuntakna haksa lua ahih takteh khatveite nang zong mundang pai ding, gamdang ah zong teng thei. Tua banga mundang pai-a gamdang khawng tenga na om khak leh na tangval takteh, innkuan khawng deih-a, zi khawng deih-a, ta khawng deih-a na om takteh na tunna peuhpeuh ah minam thupi ka sa kei ci. A mel hoih, hoih lo zong thupi ka sa kei. Thupi ka sak khat ciamteh in ci. Nambat khat, Pasian it hi ding. Pasian it bek lo inah Seven Day te ahi ding khat na zong in. Hong ci ngeu ahi ve. Ka lungsimah tua pen mang thei lo. Ka neu a kipan kei bel nong theih kei uh leh ka inn vuah kei migi mahmah. Ka nu a sihkhiat dong ama ta, ama sung pana piang khempeuh lak pan a migi penpen ang ciamteh. Ka sanggamte khawng hih live khawng pan en la bel a lungkim kei phial zong phamawh kei inah. Ka nu in a sihkhiat ngeu dong pen a tate khempeuh lak a kei a migi pen, a thumang pen ang ciamteh hi. Ahi hang mundang ka tun takteh midangte hong theihna tua dan na hi lo. Tua pen ka neu lai khawng vua kei mundang sang khawng kah tak ciang gilo in mi khawng tawh kilai inah Kitawngin tua i kitotpih, i kilaipihte nu le pate khawng ka inn vong hoinah, ka nu kiang khawngah lawmlawm mungpin ka ta uh hong tupsak gawp mawkin hong na ci e. Tua ciang ka nun um thei mahmah lo, tua dan, amah tua dan hi kei ve aw. Amah tua dan hi kei ve aw cih takte. A hiat te nu le pate hong khasia kei. Zawzen sianu nang hong um lo maw ka thugente uh, ci-in tun tak cialah a tuampi khat hi zel. Tua bang teng tawh kikhangto bilbial kawmkalah ka lungsim sungah a mang ngei lo. Ka pan ut in ut ta kei leng Lai Siangtho a nang simsak leh ka nu hong thuvaikhak tuate gel ka lungsimah tu dong teng lai. In khangnote, inn khawng na mute na nu le pa khawng un na ut loh khat khawng hong sawl leh na ut kei phial uh zong sem ding. Hia khawng a nin paih ding khawng a om leh no inn a teng, an mawk nek, nu le pa sawl kul lo, na muh khat peuh a kisam khat a om leh pai ding nin khawng. Hih khawng inn phiat a kul leh inn na phiat thei uh leh na nu na pate un hih inn khawng phiat sin vua cih ma phiat lel ding. Tua pen Pasian deihna hi. A thukham sungah a koih ngiu, na nu le na pa zahtak un. Tua hileh ama hong piaksa leitungah lungnuam takin khansau in na nungta ding uh hi. Tua pen Pasian cih ngeu ahi maw? Kei cih tawm mawk hi lo. In Pasian in tua banga thukham a nei ngeu pen amah um a, a zui nuam a, a it a kineiten bangzah in zuih huai hiam? Ka neu lai un ka vengte uh, Kawlte khat pen a inn mai-ah limno bawl zihziah in ah, a innkuan vua nitak khawng ciang bia ngekngek mawk uh ei ve. Tua milim neu a bawl tawmte uh pen bia ngekngek napi un, tuate innkuan pen daupai mahmah, kampha mahmah uh. Ko Kawlpi khawng pan Tamu khawngah khauthoh nawn khawngah pai thei. In ko khawng pen khat veivei palikte khawng in hong sit gawp in ah van khawng sin pia lo thei. Tuate innkuan pen tua bang tuak ngei lo. Cidam a cinat uh zong khat vei zong thei ngei lo. Leitung nuntak nuamsa mai. Tua le khat vei ka ute khat kiang ci kai ve. Hihte innkuan pen Pasian la um lo. Milim biabia om. Bang hangin tuahpha mahmah a, nuamsa mahmah uh hiam? A innkuan in zong ki-it mahmah. Zong sum khawng zong hau mai. Milim biabia khat lel pen bang hangin a noptaka tua banga om thei hiam ka cih leh, ka u in bang ci hiam cih leh, a inn ah na pai ngei hiam ci. Pai ngei keng. A inn ah nitak va hawh lecin ci. Amau kilawm tai ci a tate tawh. Hiate unau in a nu le a pa zahtak dan mu pan niteng ci. Tua le kei zong nitak khat tua Kawlte ka lawmte kiang va hawh in ah, nitak a a nu le pa lum baih, amau zingsang tho baih in a moh khawng zuak uh ei cianga, a nu le pa a lup ma, a nu le a pa i a khe khawng, a tan khawng, a liang, a nung khawng meksak uh in ah, a nu le pa a bia ta ngial un ahi. Lai hihte unau kampha nuamsa i cih pen Pasian a theih het loh hang, Pasian thukham a zui hi gige ve, ka lungsim khat a mai ve. Tua kipan khat veivei ka tha bang a dah mahmah hang, kei ka nu pen ka neu a kipan thagui nat khawng nei in a khe khawng na sa thei zel ahih cianga, kum 7 khawng ka phak a kipan ka nu ka muh tawp ni dong ka omkhop nak leh nitak a lup ma ken nai khat bang a ci mek. Tua tung, tua Kawlte tung pan ka lehsin hi zen ahi ve. Tua pen a Kawlte tung pan i lehsin kul vet lo a, Pasian in ama kammal sungah tua teng khempeuh i theih ding a kul khempeuh, i nu le i pa i zahtak ding dan a vekpi a man a koih khin sitset na na hi. Samson pen a neu tunga kipan, a pian ma kipan Pasian teel hi napi in hong khan takteh, A nu le a pa zong hong zahtak nuam nawn lo. A nu le a pan ei Pasian um mite sungah a hoih zaw om lo maw, na deih ding om lo maw, deih nuam lo. Hia galte i tanu khat deih zaw. A tangthu na thei uh leh, a tua a deih nu tawh kiteng inah, a tua nu hanga a galten amah mudah inah, bangmah a cih zawh loh takteh, a galten a tua nu le a nu le a pa haltum uh, that uh ci ni ei. Amah tua pen lungkim lo lua ahih ciangah aman phul inah a mite khawng va that gawp. A tua nu khit takteh nuntakna sin pia mel kei e, ka nuntakna zong nuam kei, lungnopna nei keng ci thei lo. Ci thei lo inah a dang khat va ngai leuleu. Numei dang khat Delilah cih khat va ngai. A tua nu va ngaih takteh a galten Philistine ten bang na ci hiam cih leh, a tua nu zanga Samson pen bang ci leng en that thei ding hiam ci. A that theih nading uh a ngaihsutsut, a ngaihsutsut tak uh teh, hih a lawm ngaihnu zang leng cinah, a lawm ngaihnu kiang, na lawmpa kiang ama i thusim teng na dongin, bang hangah hih zah ta hat hiam ci a lawmnu'n zong dong, nong ngaih takpi le na hatna na thatang, bangci na hatna tua bangci leng hong kilencip zo dinga, kuan bangci leng hong ki, a Mangpau in ci leng control zo ding hiam cih maw, nong theihsak kul hi ci. Khau tawh khihcip leu cin ci, khat khit khat a khau tawh khihcip takteh, Lai Siangtho gen takteh Samson pen ihmu in ci. Ihmut laitaka khau khawng tawh khihcip pen phawk lo cih pen zong mawk ihmut lo hi kha ding ve maw. Kham theih khawng nei hi kha ngel ding ahi ve. Kei bang a ihmu pha ngei lo khat suak mai ning inah, ka ihmut laitak bang ka lupna khan kongkhak khawng kihong le phawk lian. Tua cih gen lo, kei ka khan sunga ihmu pen kongkhak mai-a mi khat inah kongkhak hong kiu bek le zong kei ihmu kim lai phawk. Samson pen amah kikhihcip, khau tawh deihta kikhihcip pen a ihmutna pan phawk lo cih mawk pen mawk kihmut hi het lo ding ahi ve maw. Gamtat zong na hoih het lo hi kha ding ahi ve. Lai Siangtho in a detail a gen lo hang inah, khat khit khat tua banga zetna pai, zetna pai in a tawpna ci bang ci, a lawmnu'n hong khem den teng ngai taktak lo hi ni teh. Zong theihhuai maw khatvei a lawmnu'n ah thu dong inah, kei nong zawhnop taktak le khau tawh deihtak khihcip lecin tua hi leh kei kitom zo lo ding kai ciang cin. A tua pen a khemna hi cianga khau tawh khihcip tak uh ciang ahi a nu'n galteng pai cin amah kitom khia ziau e. Samson thu thei thei hileh a tua bek pan zong hih ka lawmnu'n thu hoih hong bawl tua khet kei ei ci a theih ding kilawm ahi ve maw. Tua pen thei thei lo, thei thei lo na tawpna cia bang ci, a thuman va gen kha, ka sam hong kimet leh tua hileh hih mi mawkmawkte bangin ah ka thahat lo ding hi ci tua va gen kha. Tua gen khak takteh a galten a sam hong met. Tua teng a pian man ahiah Samson i Pasian thupha piakna pawlkhat hih tengah screen ah kilak thei kei maw, kilak thei dia. Hih tengah Pasian hong thupha piak, Samson Pasian thupha i a piaknate hon khat hong gen nuam ing. A zi masa, a zi masa a muh cil in ah a nu le pa tawh a khualzinna a tua a nu le pa kiang a dot nu a tenpih nop lai in ah humpinelkai khat ci ahi ve. Thukhente a lian 14 neu 6-na. Humpinelkai khat pen aman a khut kia bek tawh, namsau temtawng cih ban ei zong hi lo, a khut kia bek tawh kelno balzan cip danin balzan zo hi ci na hi ve. Tua zahta tha pen Lai Siangtho in Pasian Kha Siangtho in tha pia ahih manin ci ahi ve maw? Tua khitteh a lian 15 a neu 4na bang na ci hiam cih leh, gam ui, Mangpau a foxes maw, gam ui bekbek 300 ngaihsun le uh cin, mihing tha tawh a piang thei lo thu. Gam ui bekbek 300 man in ah khat le khat a mei khih khawm. Bangci hih zawzen hi ding hiam ah, a tua gam ui teng zong koi teng na om hi ding hiam ah. 300 tak man in ah mei khat le khat khih khawm in ah, meilah, ei inn lamah i meilahte thei dih ve uh cin, khamtungah a om ngei ten meilah thei nuteh. Tuate pen kuang baih ziahziah ci leng, tua meilahte tawh hal hi ci mawk ve tua teng. A tua teng a hal tak ciang tua gam ui teng pen meikang nuam lo ahih ciangin a galte lo a tai mang in ah lo teng susia mang. Tua nangawn pen tua banga hih zawhna tha pen Pasian piak. Tua khit takteh a lian 15 a neu 15na bang ci. Hia amau gam Egypt khong na pai uh ngei uh le thei nu cin, gam khat le gam khat kideina kulh kongkhakpi. Tua pen a kongkhakpi bek hi lo. Ahi a, a bul a vekpi a dokkhia. Dokkhia in ah amah kia in ah mual sangpi pek a puato. Nak lamdang hi ven. Tu bang nungta lai zen le tua thatang tawh leitung bup a minthang mahmah dih ve maw? Tua tha tawh. Pasian thupha mah na hi mawk. In Thukhente lian 15 a neu 10, dena pen a lian 16 a neu 3 hi zaw hi. A lian 15 a neu 15na bang na ci hiam cih leh, galte 1000 galkap, galsin ding thatang hat siset vive 1000 a man hih la i a khaguh tua bek tawh galte 1000 amah kian mun khat a that ziau. Tua zahta Pasian thupha piak, tua zahta hatna talent a nei khat pen a nuntakna Pasian muang kha lo a, amah le amah a neih dan a nungta in a nu le a pa a zahtak loh takteh a tawpna bang ci, ama nuntakna mahmah zong a hun Lai Siangtho sung bel at kei in, kei i ngaihsut tawmna ah a sih hun nai lopi a amah nangawn si a ci nuam hi. Bang ci leh khangno lai mahmah hi napi in ama i hatna teng pen beimang, a hiang Pasian in thupha pia lua ahih mana Lai Siangtho in bang ci, Samson i a sam hong khang kik. Khat veivei a kilawm lua i gamtatna zong tampi om ding, khangno i hih takteh maw? I nu le i pa thu i man khak lohna zong tampi om ding. Khangnote, a khang lai dingte, kong hanthot nopna pi pen ah na nu na pate uh leitungah a pil pen zong hi lo ding, leitungah a siam pen zong hi lo ding. No bang zong na theih zawk uh tampi om ding. Kei bang ka tapa kum 14 pan a hiang ka computer a kisia a na khempeuh teng a man puahsak. Kei zah za vala thei ahi ve. A hiang kei a pa ka hihna tawh hong zahtak mahmah. Bang hiam cih leh ama theih loh thu tampi ken ka na sinsa na om. Na nu na pate un thu hong hilh takteh amah sang thei zaw na kisa phial zong un, na nu le pan a hoih pen hong deihsak ahih man nu le pa zahtak a thu i man ding. Tua pen Lai Siangtho Pasian thukham sungah om ngei uh hi. In no khangno lai pawlkhat, nungak tangval laite mailamah innkuan khawng a deih thei ding ten, zi le pasal a nei nai lo a lawmngaih a nei ta kua teng om khangno? Zum kei vo. Na zum uh le bel phamawh kei na, hiang hong gen veve ning. Kei ka neu lai-in kei a zum thei lo pawl hi in maw. Zum cih bang om lo. Hi pah ngiat. Ina hiang ka nu i hong thugen ken mangngilh lo. Ka nu in zi na neih ding takteh bang ci ta dinin, Pasian um khat hi ding. Seven Day hi ding. Tua tegel pen ken mangngilh lo. Seven Day nungak pawlkhat ka muh zong om. Ahi hang tu nong gen ding kai ve. Nungak ta ding gen masa ding ia, tangval ta ding gen masa ding ia? Nungak ta ding gen masa ni maw leh. Nungak ten lawm na ngaih uh teh. I siapa Pastor Trang in zong gen thei in cin. Pastor ten mi i kitensak takteh, kimawk tensak lo. Mi i letthat ma-in ah kha khat bang marriage counseling kici in ah thu kikum khawm hi ve maw? Tun no kiteng ta ding, kiteng ta ding na hih uh ciang Pasian in thupha hong pia in gualzawhna na kitenna uah innkuan thupi hong piak, hong piansak ding deih i hih manin hih thu kikupna pen, counseling pen thupi hi. Ci-in kha khat bang a kiten ma-un ko pastor ten mu in ah thu kikuppih, thu genpih. Amau haksatna a kikal uah kitelkhial om loh nading a. Tua nung deuh ma nupa ka letthatte a mi kiom khawm lo, state tuam a kiom ahih ciang a hih Zoom tawh kiho in ah dong kai ve. A lawmnu kiang dong. Nungakte a ding gen masa ding ciang a lawmnu dong. A lawmnu kiang dong. Na lawmpa na ngaihna a thu teng sayin hong bawl inla, a list hong bawl inla hong khak in, ci kai ve, hong khak. Amah ka ngaihna pen nambat khat migi mahmah hi ci. Nambat nihna a tua tawh kizui sawn a heh ngei lo. A lawmpa ngaihna heh ngei lo cih mawk pen hi thei sa lo kai ve maw? Mihing a heh ngei lo om dia. Mihing heh ngei lo a thei om na hih sungah a heh ngei ngiat lo na thei uh. Hih a pasal nei ding nun na lawmpa na ngaihna nambat khat nih thum hong gual inla hong khak in ka cih sungah a nambat nihna ka lawmpa ka ngaihna pen heh ngei lo ci ngiat. Tua ciang ken Zoom sung pan gen. Na lawmpa heh ngei lo na cih pen na theih kum bangzah pha ta hiam ci. Kum 2 pha ta. Tua kum 2 sungah bangzah vei kikhawl, bangzah vei, bangtan vei hun thuah kithuah. Kithuah luat tam sam kei hang nitak khawng an ne khawmin pai thei ung. Tua ciang nipi ni takteh biakinn ah kimu kiho, sunkal khawng kithuah zel hong ci. Tua ciang lel ahih leh kiteng ding a na khensat ma-in na pasal a heh khatvei na muh kul hi. A heh nading nang na bawl theih leh bawl in. Nang na bawl theih kei leh a hehsak thei ding khat cial inla, na pasal ding a heh nadingin bawl in ci ka hi. Bang hang tua ci ding ka hiam ci. Heh ngei lo na cih pen nang hong ngai ahih mana, nang tawh na kithuah hun tomno sungah a heh nading a khiatna om lo hi maw? I lawm ngaihte bel heh cih gen lo, i muh kal ding kingak lah e, zan bang a kimang matmat mai hi na. A heh na muh ngei kei leh hih pa a heh dong ngak in. A heh takte bangci dana heh hiam? Cian et in. Na pasal ding a heh takte mawk heh bengbang ahi a, khawng kitom ahi a, van khawng susia ahi a, na khawng pai ahi a, ahih kei leh kampau hoih lo khawng pau ahi a, ahih kei leh pum heh cipin kuamah hopih zawh lo mun khat khawng tucip hiam? Tua ahih kei leh a sanggam u le nau teng khawng a vua hiam? A heh takte. Tua ahih kei leh a heh takte mi pawlkhat bang pen kuamah zong hopih lo, amah kia mun dang khawng paikhia vingveng a mangthang zong om thei. A heh takte Ama hehna pen hong kitom gawp maw? Ai kei leh pum heh lel a pum tut lel maw? Ai kei leh pawlkhat bang a heh luat takteh a nui bang om hi mi. Bangci dana heh hiam hih pa? Na theih kul hi na tenpih ma-in, ci ka hi ve. Tua leh bang tua bang cih mawk ding ka hiam? A heh nading la bawl nuam keng ci. Bawl nuam kei mah niteh. Ahi hang kiteng khin leucin, nisial in ah omkhawm den leucin innsung khatah khatvei teng heh ding hi. Tua hong heh takteh hih na pasal i heh dan na thuak zawh kei leh, ken ci ka hi ve, ko mite, no teng bang pen bel hong kipak mahmah ka hi ve, hong phat mahmah ka hi ve maw? Ko mite ka kiten tak uh teh, tua teng khempeuh a heh ding a om leh zong mailamah maisaksa a ka tenpih uh hi. Kei bang ka zi bangzah vei heh ding phamawh lo. Ka tenpih ma-ah tua teng khempeuh maisaksa a ka tenpih hi. No pen tua ci lo hi uh teh. Tua ahih ciang na lawmpa, hih pa heh teh bangci dana heh hiam? Tua mu phot inla, tua a heh dan pen na thuak zawh ding leh tua ciang tenpih in. Ka cih leh piang thei ding hiam ci. Sin in ci ka hi ve. A kal kik ciang ka kihok takteh na sin hiam? A heh na mu nai hiam? Ka sin sawm leh piang thei mah kei zong hih ngam keng hong ci mawk. Tua ahih leh nang lam pan kiteng dinga nang ready ta maw? Hei, ready ta ing. Hoih ei. Tua leh a pasal tawh kimu. A tua ma a pasal tawh kiho. A pasal ding tawh maw? Na lawmnu ngai takpi na hiam? Ngai takpi mah ing. Tenpih ding kiging khin maw? Kiging khin mah ing. Tua ahih leh na kiten ma un a inn ah va hawh inla, na lawmnu in a nu le a pa, a sanggamte bangci danin setsan hiam? A inn khawng, a khedap koihna kim khawng uh siangtho sitset maw? Tua ahih kei leh a lengla khan khawng uh hoih taka, tutphah khawng hoih taka kikoih a, siangtho sitset maw? A anbuk khawng uh ah, ankuang nim, nin nei nai khawng kikoih maw? Tua ahih kei leh hoih taka kikoih sinsen maw? Nitak dong om suak inla, haivai phial ta leh ci ka hi ve. Ko mite in lawm ka ngaih tak uh teh, a inn uh a hel ngiat hi ung. Ka vakpih nop uh leh zong mawk vakpih thei lo. A nu le a pate dong phot in, a nu le a pate i awina bek tawh a vakpih thei pan hi ung. Tua ahih takteh nang va pai inla, a nu le a pa kiang dong ngiat inla, na tanu ka tenpih thei diam? Tuni sun tawntung inn ah a omdan mu nuam ing ci-in. Ka cih leh hih ngap keng ci mawk. A tua na tenpih dih ven. Nisial a na ompih ding tua sun khat lawmlawm a nu le pa kiang va om ngam kei lecin bang cih mawk ding? Tua ahih leh nong cih bangin hih ning ci. A lawmnu gen khol lo. A pa sam inla, a pa kiang dong in. Bang ni hong pai thei ding ka hiam? Ka lawmnu i off day pen hih teng, hih teng, hih teng hi. Tua ni sung teng pan koi ni na inn ah kong pai thei a, sun thapai nitak dong ka om thei diam? Ci-in, ci ka hi ve. Tua leh a pa kiang dong. A dot leh a pa in na ut ni ning pai in. Zingsang a kipan sun thapai nitak an nek khit khuamial dong a inn va va om. Tua leh a kal kik ciang dong. Lawmnu a inn va bangci om hiam? A nu le a pa tawh a kiho dan, a nu le a pa a setsan dan, a sanggamte a hopih dan bangci na sa hiam? Ka cih leh, a nu a pa zahtak mahmah. Ahi hang a naute bel simmawh pian sa ing ci. Tua ahih leh a nu le a pa zahtak leh a it bawl leh nang hong it hang zahtak ding hi. A naute a simmawh bawl pian leh ta na neih tak ciang a tate tua ci ding hi. Tua na kingap hiam? A tua le lai le bel kei zong om sam ding ka hih ciang kingap mah ing. Tua ahih leh kiteng ding Lungkim maw, lungkim mah. Tua kitengsak. Kiteng uh. Kha khat. Sam. Sinpi maw, hoih tek maw, hoih ung ei, sia lungdam ei. Kha nih. Sam. Bangci. Sinpi maw, hoih tek maw, hoih mah ung ei, sia lungdam ung ei. Kha thumna cin tate kei sam ma lawmnu nong sam. Sia cik ciang ko kiang hawh ding na hiam ci. Sawmpak kiang khualzin ding hiam, kong hawh nading a thum hiam ci. Om mah hong hawh in ci. A khuan la lianga va pai kai ve, va hawh. Tukhawm bangci. Bangci hiam cih leh, nung deuh in inn lei ding vai ka kikum uh. In ka kithukim kei ung ci a zin. A pasal zong hiah tu ei ve maw, a nih vua tukhawm. A zin a pasal mai-ah, nung deuh mah in inn lei ding ka kikum un, ka kithukim kei un. Ka lawmpang heh peuhmah in a lai ang bal kek ziazia ci. A hehna mu tana tun. A heh mu masa in kong cih tun na phawk na phawk mai. Bangci tua nang na thuak zo na. Thuak zawh sawm ing hang haksa sa mahmah ing tua dan ci. Thuak zawh sawm aw. Na thuak zawh leh hampha zaw ding hi ci. A pasal mai-ah, na zin nang hong it hang zahtak mahmah ahih ciang mailamah cikman tua cih ngei nawn kei aw. Na za hiam? Ka ci leh amah bel Mangkangte sang ngeungau, kei sang pi khat dektak va sang zaw khat in, a zaw gol mahmah khat in zong heh leh zong lau zawh phial ding a om khat in maw. Hong zahtak mahmah bilbel. In bang ci hiam cih leh sia aw, hong maisak in ci. Kei hong thum ken la na zi thum in. Ci lai zen kai ve. Thumsak. Tua kipanin cikmah ciang na heh takte tua ci nawn ken. Laidal na balke khang a khiat nam lo hi. Hoihtakin a thu kikum ding naupang hi lo. No khangham ta, kiteng innkuan khat hi ta. Khangnote na ciapteh ding uh. Na nu na pate un thu hong hilh leh, ka lai, ka nu ka pa sang ken tua thu thei zawng, nang hong hilh kul kei ci lo ding. Na nu le pate in a hoih pen, a gina pen a thei kei uh zong, a hoih pen a gina pen deihsak. Tua ahih takteh nu le pa hong cih na man uh leh Pasian in bang ci ai ta? Na nu na pa zahtak un. Tua hileh Topa na Pasian bawlsa leitungah bang ci ai ta? Lungnuamin kum tampi na nungta ding uh hi ci ai ve. Mailamah zi nei ding, pasal nei ding khangnoten lungnuama kum tampi na nuntak nop uh leh na nu na pa uh zahtak ding. Tua pen Pasian kammal sungah om ngeu hi. Tua khit takteh Pasian in hong sapna Lai Siangtho sungah thupi ka sak mahmah, Pasian hong itna lamdang ka sak mahmah pen, Pasian in mi khat a sap takteh bangzah ta gina maw, gina lo maw ci lo, ama sapna a thu a tangtun dong Pasian in ompih. Jonah tangthu et takteh Pasian in kamsang dinga Jonah sam. Khangno mahmah lai ve maw? Amah kingap lo. Aman Pasian sawlna sem nuam lo. Pasian teltuam mi hi napi in, aman zong tua thei napi in, Pasian sawlna sem nuam lo, a lehlam a ta. A lehlam a tat hang Pasian in amah pen, nang sawlmang lo pa, thusia na tuah ding mah hi, ci-a nusia het lo. Pasian in a tawntunga ompih tawntung. Kamsang nun bang na ci hiam cih leh, leitung bei kuanteh gospel leitung bup ah a kizat nadingin, leitung bup gospel in a tunzawh nadingin khangnote Pasian in zang ding hi, ci mawk ahi ve. Hih tengah khangno tu teng kong et takteh den bang laisak ciang sa ziahziah, i music tum khangnote hong siam lua, lasate bang zong siam mahmah. Tua banga na lawpna, Pasian na itnate uh cikman kiamsak ngei lo ding. Pasian in no teng pen leitung bei nadinga gospel a vekkheu, leitung bup leipi ah a kitangkona ding no teng zang ding. Leitungin thu tampi hong puak ding. Biakinn na pai uh sang hih tengah na lawmte tawh game khawng kimawl le cin nuam zaw hi khawng ci ding. Biakinn a pai a la khawng na sak uh sang hia khawng concert, kei bang ka khangno lai guitar uk mahmah inah khatvei bang gen leng, ka neu lai-a khangno pawlkhat in na thei kham man uh tam maw? Eddie Van Halen a cih pen guitar siam masa pawl hi inah. Tuapa tumdan uk lua kai cia sin, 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 sin. Sin, sin in ka tum theih takteh tawm khat maw, a tua dan hi lo napi in tua tawh kibang pian dan khat a ka tum theih takteh concert khat a tum inah, a tua pan bang hi hiam cih leh 100 tep veuvau kawm se hi ve. A tua pen amah cing nuam lua kai cianga guitar mawk tum bek lo inah 100 va tep veuvau kawm se. A zingte ka pan na za lian. Ni thum sung antan thunget nei kha kai ve maw tua hang. Tua lai-in bel na sa pian kai ve maw zawzen. Tua hia stage tungah guitar tum kawm 100 tep kawm veuvau lel tawh ni thum sung antanga thungen cih pen na sa pian. Ahi hang tun ka ngaihsut kik teh tuate in tunia ka nuntakna hih ci banga Pasian thu no teng tawh kong hawmsawt theih dinga a hong bawlbawlna na hi gige. Tua bangin ka pan hong hih kei leh, ka ut bangin hong nungtasak mawk leh, tunin kei bang ci ding. Ka lawm ka gual teng nunga ka laibu tau khat zuak nuam inah lui tai cianga laibu hau kai cianga a golzaw khat lei nuam inah a neu pen zuak nuam. Tua teng ka et leh nidanga ka man luite pawlkhat na om. Tua ka man luite ka et leh ka guitar tumna mante khawng na hin ka et et cianga ka lawm teng khempeuh pen khat zaw nungta om nawn lo, kei bek. Tua ka ngaihsut takte Topa, kei hih teng sang zong gina lo zong ei hi veng maw? Kei nong it zenzen. Hih banga kei nong it zenzen. Ka lawm teng khempeuh mi hoih mahmah bang zong om. Pawlkhat bang migi mai, pawlkhat bang thusiam mai. Kei sa zong thukhual zaw vive hi mai. Hi napi in Topa, kei a gina lo penpen nong teel. Topa nak nuam sing. Kei thu a thei zo lo. Ahi hang ka nu le ka pa in hong hilh. Amau hong hilh kammalte ka khuak pan bei ngei lo. Nu le pa in hong hilh takte khangnote i ciapteh ding a thupi penpen ah i nu le i pa pil pen kei kha manteh, zong hau pen kei khanteh, ahi hang a hoih pen ding deihsak. Pasian hong sapna, Pasian na sem nuam takpi a na kipiakkhiat uh leh dawimangpa'n zong hong susia, hong bawlsia nuam mahmah ding. Kei nuntakna mahmah hong gen leng, kei pen ka neu tunga kipan ka ut banga ta khat ka hi hang ka lungsimah ken Pasian bia nuam den. Ka neu tunga kithei, hong thei pawlkhat hiah ningnote khawng zom di ven. Bangzah ta ka ginat loh hang kei biakinn ah no khangnote dan mah guitar tumtum khat kai maw? Kikhop ni tak ciang kei biakinn ah om den. Sumpi dong khawng hi leh kei hi den. A midang om lo cia ei mah ki den. Thungen khat hi leh kei hi den. Tua banga Pasian nung ka zuihzuih hi ta se leh Jonah bangmah a kei zong Pasian hong sawl ut lo ka cianga pastor sep ding khawng ka ut hang ut nuam lo. Pasian kiang pan a taimang tawh kibang. Pasian in hong sap takteh thu i ut loh theih theih nading khat khit khat piang. Pawlkhat bang bang hiam cih leh 2007 kum, tua kum banga sang kah kik ding, Pasian na sem ding ci-a ka khensat kum 2007 kum lian ahi ve. Tua ka khensat ni liana lawmte pawlkhat zong hong ngai mai ding, hong it mai ding. Gentehna bangin a si bang hi leng zong ka a ka upmawh pawlkhat gen kai ve. Ka nasep sem nawn kei ningin Sang kah kik ning in, Pasian na sem nuam ing ka cih leh ka laisai lawm hong nuampih mahmah ung ei. Ahi hang na pa sep bangin sem zo dingin ki-um na hiam ci. Ka pa sep banga ka sep zawh loh zenzen hang kei. Hih tengah i nasep ding, hih tengah om hi a, hih teng na pa sep, hih teng nang sep ding ci bang hi tuan kei ven, ci kai ve. Tua le sang ka kah kik takteh sia pawlkhat bangbang ciam cih leh ka lai, Mungpi bel sang a kah kik a Pasian na a sep nop thupi sa mahmah. Ahi hang a pa bel a ban kha zo tam maw cih khawng. Tua ciang pawlkhat bangin ko innkuan hong lim theihte bangin ko unau teng, kei pianpih laiku zom teng pawlkhat bang tawh hong genteh kaikhawm e. Na ute tua, na u Lianpu bang bel cidam hi le bel thugen khawng siam taktak e cih khawng e. I lungkiat theih nading maw? Na u a gol pen na u Pau bang kha lai mi hoih mahmah, cikmah zong gamtat se ngei lo, sia khawng na sem le na se taktak in ci khawng ci se cih dan e. Na sanggamte, na u Thawnte, na sanggam numeite khawng lai la zo mahmah, lai la siam mahmah, na se mahmah sam ei mate. A ei thu pa kha ngei mahmah lo. Tua ciangah ko innkuan pen nong theih nop uh leh Pasian thupha tawh ka panote tate ahi zong, ka pute ta zong, ko pastor tam mahmah. Tua pen mi pawlkhat bangin na pano ta tua, tua pen kha lai thugen nak siam tak e khawng ci se. I lungkiat theihtheih nading mate. Kei picing kei tak ing ei cih khawng a i ngaihsut thei dinga thu khawng kiza se ahi ve. Ahi hang Pasian kiangah ka ki-ap taktak, Kha Siangtho in hong lawn taktak takteh kei lunggulh taktak pen na theih nop uh leh khangnoten ka lungkiat nading tam mahmah. Zi ka neih khit, ta ka neih khit a sang kah kik. Haksat mahmahna tampi tuak. Khitui luanga ka mawtaw sungah tu a kei kia nai khat bang ka kap hun om. Hi ta se leh Pasian ka vai khempeuh ap kai cianga Pasian in bang ci hiam cih leh nang a dingin thupi khat bek om hi. Minthanna, vangliatnate khat zong thupi lo. Kuaman kei lunggulh pen popularity zong hi lo. Kei a popular nuam mi hi lo. Mi in hong thei lo zaw a sa kei ve. Kuaman thei kei mai zong a nuam zaw ve maw? Hong thei a tamtak cianga i gamtat khawng zong i kidop kul in mate. Tua lawmte khat bang tu zingsang kuai dia ka laisai Sia Mungpi thupi taktak cei ci. Lawmpan thupi ing sai mawk leh a thupi lo in gamtat kha kei leng hoih in cei cih kidawm kei e, ei le ei a. I kidop kul ta. I lawmte khawng thupi ing sa hen la hong phat pian leh a tua tawh kizui a i gamtat kul ahih cianga i kidop kul e. Kuaman zong thupi ing sa se kei hen la hong kithei kei mai le zong i ut bang a kita thei zaw maw? Ka lunggulhpi pen gen ning ei. Ka lunggulh taktak pen minthanna hi lo. Mi phat zong nuam, ahi hang tua lunggulh lo. Kei lunggulh bang hiam cih leh Pasian hong piak thupha tawh kei hanga mi khat ka gumpa kiang ka tut zawh leh tua ka lunggulhpi pen. Kei thugen hang tawh cikmah na phawk khak ngei lo, cikmah na ngaihsut khak ngei lo, na ngaihsut khak leh tua ka lunggulhpi pen. Kei nuntakna sungah ka nuntakna hong khel mi tawmno khat, a hoih lo a hong khel khat bang gen ning ei. Kawlgam kam lai-ah kei kum 16 khawng hi-in ah saklam Spicer ka pai ma. A pai dinga lawp mahmah ta, a thu om khin. Ka pawlpi ua upa khat in bang ci hiam cih leh, kei Spicer pai dia ka kithawithawi lam hong thei kha lo ahih cianga ka nu kiang, Nu Man Zawzen, na ta sawm na neih lah dangte bel thupi sa mahmah. A hiang na mungpi bel bangci mawk ding hiam na ci sese. Tua in ka nuntakna hong khel lian. Topa, kei a gina lo penpen nong zat theih leh hong zang o. In hih pa cikmah in ah na mungpi ka nu kiang, Nu Man, na mungpi peuhmah cikmah in ah bangbang piang kenteh, a ci pa nong zat ni dong na nungtasak o. Pasian in ka thungetna hong dawng. Aman ka nuntakna hong khel. Ka u Cing a nuntak lai-ah ka kiho uh a, upa tua tua nungta lai na, ka la nungta lua kisa hat peuhmah lai. Na gen o. A gina lo penpen, i nu sung pana piang a gina lo penpen, tun Pasian na sem nuam ei ci na gensak o, ka cih ka u Cing in va gen. A gen leh lawmpa khukdin nong kap kei. Topa na minthang hen ci-in Pasian tungah, Topa, ka ta uh mungpi na zat lungdam ung ci-in thu ngetsak ci. Aman kei hong khel mah banga Pasian in kei hong zangin amah zong kikhel thei. Pasian in sia sem, pastor sem ding hong sap ka lunggulhpi pen, Topa kei nuntakna hangin mi khat peuhmah in noptuamna ngahsak nading, mi khat lungsim nangmah tawh kinaisak zaw ding, hih tenga mi khamangthang khat nang kiang kong tut nading, zingsang siala kei ka thunget tua bek. Topa hong minthangsakin pau siamna, thugen siamna, minthanna teng pian ken cikmah ngen ngei lo. Melhoihna ci leng bel Pasian in ka piancil a pen hong piaksa hi leh kilawm maw? Ciamnuihna tawh kibang hang gen sai ning ei tua tangthu. Nungkuma mivom biakinn ah hih ci bangmah week of prayer bawl nuam uh in ah, pastor nga, a min a neih uh pastor nga, tua lak pana kei khat hi ngei. A dangte mivomte thum, Mangkangte khat tawh kei tawh. Tua leh a church board uh tu in ah, hih pastor nga teng lak pan kua sam ding hiam ci kikum uh. Kikum uh in ah, a mivom teng bang mi minthang mahmah, thugen siam peuhmah uh. Hih khawng pai leh bang tha ngah mahmah uh nute. Thugen a siam a minthang mahmah kim lai pen kikumkum uh in ah, hih sam kei ni ei, hih sam kei ni ei, ci-in a tawpna ciang ko nih cian ci, kei le mivomte khat. Ko tegel kua sam zaw ding, week of prayer neihsak ding a ci kikumkum, kikumkum uh in ah. Tua leh a upapi pan, ken mung deih ing ci. Ciamnuihna tawh kibang hang taktak ai maw ih. Bang hang mung deih na hiam a cih leh, ken a mel hoih sa zaw ing ci ngeu ahi, tua pen a taktak ai maw? Ahi hang ken minthanna, melhoihna, popularity khawng ken a deih hi lo mate. Kei lunggulh pen Topa hong zang o, nang kiangah khamangthang khat hong tunpih o. Kei lunggulh tua bek. Bang hang hiam cih leh, Pasian in kei bang lel migina lopi hong zat theih leh, no khangnote hih ci banga lawpa om ziahziah pen hong zang theih lua ding. Na upna uh, na theihna uh, no le no kithei zaw nite kei sang. Pasian le no kikal kei sang kithei zaw nute. Hih zahta lawpa om ziahziah, khuadam hih zahta lakah hong pai a, hih tengah na ut tanvei thu hong gen o sia. Kingah ei hong ci ngam khangnote pen Pasian in hong sam hong teel taktak hi, ci-in na theih ding hong theisak nuam ing. Bang hang hiam cih leh i biakpa Pasian, dena i lasak banga Pasian in hih theih loh nei kei ci kha dih ven maw? Pasian misisa a thokiksak Pasian hi. Tui pana lenggahzu a piangsak Pasian hi. Micinate a damsak, mittawte musak, bengngongte a zasak, a poite lam a paisak thei kik Pasian hi. Israel mite a cih nading a theih nawn loh takteh, San Tuipi, Egypt a pai ngei kua teng om? Ko nungkum Egypt pai inah San Tuipi gei a kei ding lian. Ka laisai Topa nang hih tuipi deda a kikal pana phelkhap in leitang keusuah a na mite na paisakna hih hi zen ve. Ka lawm ka paipihte bel nuamsa nui ziazia. Kei tua ka ngaihsut tak ciang ka nengno, ka khitui hong luang. Topa hih tuipi diadua pen a phelkhap a leitang keusuak a na mite a paikhiasak a honkhia nang hi ve cia. Daniel in ah Pasian nungzui nuam zaw a, kumpite thupiak a man loh, humpite i khuasungah a kikhiat takteh mipite theihna Daniel bel kum hia humpite an a suak tai ve maw? Cia a ngaihsut kawmkal vual tua humpi gilkialte i kam nangawn a humsak Pasian. Joshua in gal a neih laitaka ni bei dekta, a galte la zo nai lo. Nitum man Topa zo nuam ing, tua hi tak ciangin a ni hong khawlsak in. Ni le kha a bawl a piangsak pa in ni a khawl nadinga thu pia. Ngaihsun lecin Joshua i thupiak thungetna bek tawh Pasian in hih leitung buppi na khempeuh order taka a pai ziahziah pen khawlsak. Huihpi gilo, tuipi gilo, thu a pia khawlsak ziau pa in nang le kei i haksatna, i piahtana lelte haksa sa lo ding. Khangnote na kipiak nop taktak uh leh, Pasian zat ding na ut takpi uh leh, Pasian in zong zang thei lo ding. Kei no banga hih America khawnga khangkhia hi lo, hih khawnga suak hi lo. Hih tengah na nu na pate bangmah uh a ka gol khit a pai. Ka gol khit ciang kei bel naupang veve lai, kum 20 le cih khawng hin America ka tunin Pasian thupha tawh. Ahi hang no khangnote dana hih lam khawnga suaka khang hi peuhmah lo. No hih lam khawnga suaka khang khangnote, kamsangnu in note hong zangin Pasian in a nasep zo ding hi, a cih pen no tungtung ding hi. Pasian na zuih nop taktak uh leh, sum le pai in na lunggulhna uh hong khaktan zo lo ding. Natna satna in hong khaktan zo lo ding. Thusia lasia dangte in hong khaktan zo lo ding. Pasian na zuih nop takpi uh leh, Pasian Santuipi a phelkhap pa in na lam pai nading hong honsak lo ding. Tuni takin khangnote, Topa aw, tuni taka kipan ka nu ka pa zahtakin amau hong cih bangbang mang ning. Bang hang hiam cih leh leitung ka nuntak sungin nong pai masiah lungnuam takin kum saupi nungta nuam ing. Hong zangin cia kipiakhia nuam khangnote, hih a mai-ah hong pai vo, thu hong tuam ngetsak nuam ing ei. Topa, ka nuntakna nang adingin kipiakhia nuam ing. Hong zangin a ci khangno peuhmah. A tamzaw kong ete khangno, a tam na vekpi phial in khangno in hong mu lel ing. Topa hong zangin, kei hong kipiakhia nuam ing a ci khempeuh hong pai vo, hih a mai-ah thu hong ngetsak nuam ing ei. Pasian in note zanga a gupkhiatna tangthu leitung bupah kizelsak ding. Topa Jesu hong paikik nading no teng hanciamna tawh i Topa hong paikik ding. Ngaihsun leucin a thupit dan lungdamhuai taktak e. Hih ci banga i Zomi khangno om zihziah mawk nak lungdamhuai tak e. Lungdam mahmah, lungdam lua ing ei Topa. Topa lungdam lua ing. Thu ngen ni. Vana mang kong biak uh Topa Pasian. Topa, hih khangnote nangma teeltuam, nangma it, a nu le pate i thupha. Topa, hih ci bangin ah lungsim lunggulhna takpi tawh nangma mai-ah hong pai a, hih tengah dingin ah Topa hong zangin nangma hong zui nuam hi ciang kipia hi uh. Thupha hong piaksak in. Nangma sapna amau nuntakna sungah nangman hong tangtungsak in. A kisap bangun sum le pai hong piaksak in. cidam thahatna hong piaksak in, lungpilna, lungteina hong piaksak in. Topa, amau bek hi lo, a nu le a pa sanggamte bek hi lo, pawlpi mite bek hi lo, leitung mun khempeuh a paina kawikawi ah nangma thupha hong suaksak in. A nuntakna hong lamkhiatsak inla, mite sangin ah sangzaw in ah leitung buppi a zel zo ding nangma thupha, nangma gupkhiatna thupha leitung buppi a puakkhia zo ding hih khangnote tuni tak a kipanin a tuam vilvelin nangman thupha hong piaksak ta in. A nu le pate zong Topa, nangman thupha na piaksak inla, a ngim a gelna, a sep a bawlnate uh daupai tangtung lawhcingin, hih ci bangin ah khangno thupite a khankhiat zawh nadingin nu le pate, pi le pute mahmah zong thupha hong piaksak ta in. Topa, ki-itnate nong piaksa mah bangin khat le khat ki-itnate zong khangsak inla, leitung nang hong thei nuai lo mite nong et takteh, nangmah hong itte, hih leitung mahmah zong nuamsa zaw, ki-itna zong khauhpai zaw, hih khangnote hangin mi tampi takin nangmah hong it a, nangmah hong zon theih nadingin hih ka tu ka tate uh thupha hong piaksak ta in. Hih ci bangin a hun hoihte, zing ciang, thai ciang, ahi zongin mailam sawtpite ah nong pai kik dong hun hoih phate nong piak lai ding deih in. Hih khangnote thupha nong piaksak ding deih in. A nu pate nong kepsak a thupha nong piaksak ding deih in. Hih thu teng khempeuh ka Gumpa Khazih min suangin hong ngenin hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam tak hang ei khangnote. I hunte makaite tungah ap kik ni.